Loron 7 fulan Dezembru, tinan 1975, povu Maubere hatudu sira-nia hakarak atu ukun rasik an. Kay Rala Sanus Maun hateten, loron 7 fulan Dezembru nu'udar momentu importante hodi hanoin hikas prosesu timoroan nia luta no terus, hodi manán hikas vitória independénsia ne'ebé konstrui ho ema rihun nia terus no mate. Xanana mós husu ba hotu-hotu atu fó onra ba sira ne'ebé lakon vida. Xanana dehan husi Lospalos mak nia aprende gerrilla hodi lori vitória ba povu. Munisípiu Lautém tomak, Timor tomak, tinan 47 kotuk ba loron ida-ne'e. Loron ida ne'ebé hahú povu Maubere hatudu nia brani tebes. Hatudu nia hakarak duni atu ukun an maski lakon iha tinan 24 nia laran liu rihun 200. Nune'e mak ohin ita fó onra ba hotu-hotu ne'ebé lakon sira-nia vida. Nu'udar gerrilleiru ida, mós iha ai-laran. Atu dehan katak munisípiu Lautém, liuliu iha Mehara, iha fatuk kuak oin, mak sai ha'u-nia eskola ba gerrilla, hodi bele aprende lori povu ida-ne'e ba hasai ita manán funu ne'e. Ida, erói sira, tau matan nafatin mai ami. Tau matan nafatin mai ami, hodi bele kaer nafatin imi-nia mehi, halo Timor ne'e rai di'ak ida, povu ne'e tuur hakmatek, ho domin, ho dame. Matebian sira, erói sira, ami husu ba imi, tau matan nafatin mai ami. Oportunidade ne'e, Xanana akompaña husi autoridade lokál no seguransa, inklui timoroan sira ne'ebé iha kbiit, enserra kompetisaun futeból Tasa Rotativa Avó Nana iha munisípiu Lautém. Jimmy Fernandes, Juvel da Costa, GMN.